buogo kogosa ayo mosacho omogima omontachi buache gokogosa omokungu omogima omontachi buache gokogosa onye no mwana emwana ebikomaete maete nga omonto omokongu obwete nonye na enchogu ng'ina oseise magana itaribo bona kera magana ayare boigo kumba sebibe igoro nabego konyegeri paka bweigu ngano embuo teri buo paka bantu bana gotamba kuri chimbobo bantu gotamba bale kero bachira sebibe banchire bibe bangire koibweri ogiria Nyasaye inka etari kobanka endagere lya koli buoye etari kobe endagera kera tari kuri esoenda etore lya korara etari kobe etoro kera tari korara sobotuko na sengenchi ogwanje bibe igengenchi ene linga ki engenchi obonyasaye tari gwanjere engenchi yebibe binyaraka bigoso asogo sango komo Belishasa igakonyoro gwakuokwo kwogotengechiwa amachaya akaire na asare busubwa muganda omonene asenge ari kubwatanetie engenchi okoba kwae nebyari ngebichenu bya Nyasaye eliogeri aboso muganda wana kuoga somo kutano kumura gwagero chikuoga somo kutano igengenchi enereriye abaiboli tware ko ba responsible elinde turangeria abana baito turangeria abachukuru baito elinde turangeria amate yaito twa consult matuka mange etukoragana ekiagere kere bintu bya jire bogeka bona batana ekwagere amagana kera talibuya lakini kera alebuya igote onye telinje ango bintu ko ndatige kieke mbibetiga onye telinje akero bya jire bobe dige libuna mogotamana Belishasa kera gotengechiwa naye kero kogenderera sebibe inga kingo ikero cyo kumanyibwanga enibe kokora kwegara inga kiye mongo tengechiwa paka bwebenga no monda kwalenga enjero kwegara gwatiga chingenjo cyobo Nyasaye litukeli monko manyore ngano ane amate Nyasaye kwateteri yawo ekiagera Nyasaga letiko kwana mona into aseli ogiri nene asengeje ngao kumbe ebembire Belishasa agwa kumanyigwanga goikanye galigwe na igoro tali asogosoma kwa malika machenu lakini asencho komenya gutali okuya elindege konekiaba ikiara malika otebanga ekero koboko kwali ka senyasi amangana ali getu asenyasi oboroti bwao bwakorire gento kiege bwarengirwe na bwanyorekanire nga tiboisaini na into asemechi yaito amalika inaro ase obomenyo bwaito amalika inaro ase chiserekali ali asora service malika inaro gokogenderera sebibe gokogenderera soboliania gokogenderera sobochai igogotebwa obisieteri okugwenera karuo no moibori nabagotebwa ki karuo elinde bali barabanyanguru bamenye banje tikomenya asoboronge bwa Nyasaye bagenderere egento nanja elinde tubwate kerokyo keringa Ayubu akarangeria amate yaye maite nonye no mugusia tebete nga kina kianya bamo nyama yakorire gento kiege magana tari ara yaringe koros nara yari kubeka biya ekiagera manyete nga abantu bane na baraye guchingenjo chinde chinga wetera asaba bachite gusanga mbona barabwa somoyega elindo barangeria ba consult elindo batebye elinerigia elineribe buna wana somugando mugimaiga twensi pibona abatuagira asilimia kubwa naba batise lakini mbarenga bagenderera soko menya asichingenjo chia Nyasaye elinde tumuganye Yesu Kristo kyara gocha bwangu eki kyari konyegaria Ayubu nkeringa ki ahande nabera abenga somoyega abantu abakorire bibe ekiagera asebibe Yesu gakugambye kina abantu abo barabanye bibe nambe yemese kina igogo chaka kogeso gokora kwa oliri mapema Yesu ataraja onye no moibi akwatusiekerwa osasa bwatirubobe oitwa oruo ono boliani muntu bwatu asoboliani osiekerwa oragambe kinekyo lakini bwe yari gani ase kineke nekia Yesu kegocha aye
amariko noro chinge biara bigendete kurika senyas either nase ngenyoma ya embe usina se njugo taigwera abaibori usina se ngejo tanje tikoba buneke nyoroke ganetie naende kubwa mono ase ngejo tanje tikomenya buna marika nyasaye goteba eki kiare ngokurangeriwe rero nyasaye ogotumekire elindo kwana lingana likwaga chabuo ngaki no baete ngamba gukwana chinka chiabo lakini banyara gukwana somo kutana omonene buo yasinya lakini asomo gando monene yaba rais eki ayubwa komanyigwa gotomanya ntwe tuchakereka alafu tumaga ragendogi tumaga ndaisiko nakieko ero mugano bwa ayubu okorikwa elinde twegererero emechi yaito igeko bekanisa enke ejiro mugwekano bwekanisa eri enenekero yesagocha ekiagera sogosanga kubo nyasaye kore abantu bagokina singenjo y'ubo nyasaye naende be nari gotame bibe monato sinia siritria Kristo motori togororoke twensi turwa masikani asengenjo ya osaba osaba tu omochenu tate nyasaye twakubakire twakoira obonene ekiagera kwagweneire neribageriga gwatoire erinde tusangerere kana igaga turi moyo asenge njokoreta amagomba itu asenke omongina moragwa oyo tumoka bone family ngima twaera tirasobosi bwao nyasaye onyare kubatenenia buna gwakorire bo asege pinde kigia etire naende ne amate eri abere gosirwo kone naso gotendera omoroberio kubwama naso kwareganiri tukuria rero kora nje nyasaye bwerore kania sobonge naende asege tieke nabo twari gosabanga chingenjo chobuya bwao tichire manyasaye elinda asemere megokoreka eba kones kubicha sore naende gwatwegeirie wetera sayubu watwegeire wetera se oboroti bwa Belshasa naende twanyorire ngencho yebibe yekwayererie kina kurinde ngencho yoko gosikaya se chingenjo cy'ubo nyasaye eyamatego ikwagachwa bono monene go twari gusaba otomoika naende bugo tuchakyo boya aso kwariga nchya amate cyeito nebanga ntwaba moyo gwikekero ugocha tobaba mobabo bagukoroto tasenga kyoja kwao nebanga ntwakwa chinga kyotarachicha tobaba mobabo abakuganya obogima bwakane na kare kyaro kuboki wankoro nekina kwana chamo no mongina moragwa nyasaye ntwegende tenga kwa morose iri enkayo bumenyo bwakane na kare ngakieri ugocha kere kyaro kuboka nkoraroro na inturero kwana mona intwe otumanya nyasaye ari yenge nchenene ayakogere bakonesko bichasore bono monne twari gwisabira twens elindo kwana mona intwe naende tokororo boya tukumanya oboya buna tutara kora boburinde wetera somorobiri weri tukoria rero etwasabira seritri ya Kristo motorito amen saseniwa biamono pastor nande biamono abairi baito n'abantu baminto bege nkamo ikire biamono egere tuchakomoye go asobwamo nande chinse chingi yabone kretu aru enseme iyo otogo chenseme ya matera chikwaya cheto mwachira to ripoti go chana mwachire to kuba manyana inumbara bimora lakini ekamora cha mwere jeste onyoliri bakali ogotera ekero chinse ito taete kogendere cha matero nintagete nyamondo Dorcas egere moche moto igorera nsema ya matera Dorcas nyamondo chwangu nekwa yachire rete ripoti na mwachire gocha egere monyoliri bakali ogotera igo mwayere
Umekuja? Ya. mwaka Steven Gichanga yangobekese program eki ntwaye tokonye chinsi igaye oyo mwaba ndigaye mwaka Gichanga nchwa okemwanga yuri yanko yano okemwa yuri bali bara abayiboli ba yekenyoroga kurwe kenyoroga ba pesi muragunjuga bonsi pi abangina abagaka igo muna oya okora nkorwele pindi ekinachire kyao nande kire mutindi konyora baadaye mwaka Gichanga nakoire libageri orwango muno nayo maete peris muragwa mbia mwana habairi nabasani asema mbie tigamba kwani nga bwakire buya nonya torase ambakong inche
omong'ina oyo sirire igaro omwana ona ase egenka naende nabo okwamba korora ng'a abare abaisemoke basoire gokea ase igo nchenda kwane ase obweng'e buna momanyete gese buna nakinire iga omong'ina oyo twanyoranire enchera nabagonkwani buya naende nabamanyete ng'a nisemokende nonyora omonene nabagonkwani buya naende gagonkwani tari konyeka ang'e gagonkwani gikire mbuya igo nomong'ina bwa masikani ase enche buna namorari ase ekenyora ntwana koigwa amang'ana aye gose bomanire nonde gose bagambanire bina nomong'ina ogotegerera naende obwate amasikani ase abanto bonsi inche nabo ndatebe ng'a abana baria bachokoro bari bane batigara inchwamo igwana kawaita erinde monyare koba mogokonya enkeria nere gororoke buna konyora omong'ina oyo ayebwatete boronge bono tiga ntigera abwo ntebe ng'a mbuya mono ase engencho yokong'a ribaga eri ekiagera twasiririe omong'ina omaana nonya nase ekanisa nonya nase egenka obwate amasikani aisaine mbuya mono ase ontegerera mbuya mono omogaka gechanga ase enkwane ikwarure buya ase omwana oo Felix Moragwa narangeria bari bara abaibori ba Moragwa nakorire korwa ororo yonkorangeria bari bara abamwabo Moragwa ase enkaga bwangu wakongori buna mokirete erigoeta mang'ana eri era ing'eyo abang'ina nabagaka bamwa otigo ngoi otigo ndari bwango ibaga eringo siekatore aba bamwabo bara abange lakini sijaona mtu ngokana ande oyo goja bagoja late nkane mwakongori nagotagete bono iga lakini incho ona atagete ochimaega lakini waikire gocha bari bamwabo ncho mogotenera mwakwebicha wakwebicha buredi nakorora agu baka omong'ina Grace tugocha Felix abwata abantu bamwabo abange tugocha gaiga tugocha ga bas yotokogenda chinsa bwangu ekenene nebicha yomoko abande erieta ntigere oyomo babere bakwana Chamba kwani nga minto bwakino tora samabi samali etarine tiomoke moraguno mwana ominto bono nigere bya buyariga ningekera watumuka ayo gutumuka kore mbuya mono Grace Nyanchamo okemwa moraguno yo minto pole Tota nyambe kinyango moraguno yo Grace Nyanchama okay moraguno yo minto abakwane mwezi miyamore moraguno yo minto erieta Amerika Rosa morasi noti moraguno yo minto ebe kabitengo kebe moraguno yo minto Sabera Nyarangi okerosi moraguno yo minto Asika kerubombuya moraguno yo minto Marikia gesare kera ka moraguno yo minto
Cheni siondali bukemwa. Muragwa aro yo minto. Na inde gari mokoyone. Charles Okrosi Nyang'au Muragwa noyo minto mukamuro minto. Basa Robert Muraguno yo minto. Muraguno yo minto. Enedi Nyatwanga Muraguno yo minto. Buyamana Selibaga. Muraguno yo minto. Oyo tata. Inje ngorukeri bagireskeri. Ireskeri bombu yamano. Elieta na Jeffredo ke momoke. Mongino yorali no yo mintale. Kwatuatiga ngulio manena chia kwa na yanda makeigo. Lakini apotote kwegena nga enyangi yaye. Nyasaye seseni naendere buyamano. Tamalieta Antonio nyombu yankoro kwa igondo bwa make Muraguno yo mentale. Joseph ndali nkokwa oyo mwabonse je nchomo kebona sabamura na riri tukupigarike bagireke yamana Biedeli anengera kamujama. Muraguno yo minto. Andi muraguno yo ntu akwana mangana mange nere. Omongino tabu ate mejanda nere non serio. Buyamano. Oyo ngokwana Nelson Yongori Mairura. Nelson Yongori Mairura. Oyo koruo seri nyuma kane. Yoro mogako Muragwa. Muraguno yo minto. Nkwana kurama na gese atonye to mucho Mairura guikira iga. Muraguniga tolendetse buna baba. Nito twale komorora buna umuigori yeto. Bono ninte na sire irumoka mumuro minto monene. Kakingo tebe yamate. Biyamono moto sabere. N'abana bari bakuru kubane. Osedio. Amuranche muigwane muna parengana kanya muigwana ine mu baisa gwetana aya na edi Wakajoni ngoja kwalinga bali kolete birogo mwango ebwango ebirogo bikayiga abageni obateneine abayiri baito obateneine bono korangiria onye oyo moro okubweke nyorukia Nyabigonkoru achega Nyabigonkoru rumogenda Nyabigonkoru rongosie kande rumogenda Nyabigonkoru Indo chio ndiko ruoro. Hello, mic testing. Hello. Itanganira nepore. Amarieta usot mautin koro kurwadia mogenda. Oyo sire mbaba. Asenge chobo idumwa ito baka soime. Ege nke gare bwa mwabo. Na ire nepore. Na karo korigere dia. Nyangi yae. Toko tikira mone seni. Na kere chai na kere uchikwera. Asenge nchongo mongino iga musera amona mare moyo mugaka ase familia kwato mubu ya bomorembe ne familia ye tita di komenta mange na taka nkoro go sabato kore omotongere igoro bagusa sema mambi bona iga otoseni abato ikira situkuri arero sunge cyo buyo bwao abange baje kuwa kwete na andi bagenda go chapaka chinga chechi mono barusibi go chanchera yakera bara ikine ke bagokora inke yo ira nyoko kwa obo ko baru mororo bana baya bachokoro amani amatengi momonene yuko bitetu akutonsa setia motoria amina yamon Biamono igonde narange likorwa Nyabigonkoru ndocho ndetayo Director Nyambogi na korole director
Okay. Ekenyoro kia mesocho. Ekenyoro kia yetionkyo. Goma ete igo nasie kira mabaga yu aetire. Nyairo. Narangiria abantu bebinyoro baborire. Bagende programu indi. Ekero wekere go chemani chikwa echete chachira nande tikatogende nsema ya matera Germany asikwara asikumirake igo ekwane yarang yarika ikorgunya binyinyi nchongo asogotera ya binyinyi chachikwaya nchwa asogotera mwaimoka bwangu kero nyabinyinyi kuruo nyamondo Dorcas ebwati mwacha sobwango ona nyabinyinyi kuruo nyamondo Dorcas obwatero
Sina wasibara kwa wiki kwende igoro. Ile inavuate. Sasa kwa wiki. Ni chumba cha maiki. Ndio natumia. Ngora tumia, ngora wabekera.